Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunggu-tunggu para hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Bud bedanya yang tak bubut bak uro, baik budnya adalah bud anggota tubuh atau bud yaitu bud hati. Nah, dua buah macam bud. Yang pertama, bud yang katanya bud, budnya cocok dengan bu yang diperintahkan oleh Allah. Yang kedua, bud yang melenceng dengan bud yang diperintahkan oleh Allah. Maka bud katanya yang sesuai dengan yang diperintahkan oleh Allah, gebuhnan budnya dengan taat. Dan bud yang menyalahi dengan yang diperintahkan oleh Allah, nebuhnan budnya dengan bud maksiat. Maka orang yang bud taat dipegah oleh Allah Ta'ala dalam sebuah hadis kudusi, wa man ata'ani faqad ja'altu lahu rahmah wa man asani faqad ja'altu lahu niqmah. Siapa saja yang mentaati akan aku, maka sungguh aku jadikan baginya akan rahmat, dan siapa yang maksiat kepada aku, maka sungguh aku jadikan baginya sebagai malapetaka. Maka dalam sebahagian kitab yang bahwa bagi maksiat itu ada bahaya-bahaya yang dapat memudaratkan tubuh kitanya, hati kitanya, baik di dunia dan di akhirat. Dan bahaya tersebut ma la ya'lamuhu illallah, tidak ada yang dapat mengetahuinya kecuali hanyalah Allah. Maka menyebutkan bahaya daripada bud maksiat cukup le, baik di dunia atau di akhirat, baik bak tubuh kitanya atau bak hati kitanya. Le tatat bahaya daripada pekerjaan maksiat. Maka dipegah dalam sebahagian kitab teh teman bahaya ji. Sebahagian daripada bahayanya maksiat hirmanul ilmi, yaitu ditegahkan akan ilmu, han merumpa ilmu. Orang yang puput maksiat nyan hanapu yak merno liganyan han akan merumpa ilmunya. Karena al ilmu nurullah la yahdi lil ma'asi, ilmu itu merupakan cahaya daripada Allah, dan cahaya tersebut han akan diberi oleh Allah kepada orang yang maksiat. Maka menyelidiknya ingin untuk mendapatkan ilmu, segala mengatanya jak minta ilmu nyo peglih ile ubina maksiat ke bahale. Karena menyana maksiat nyo han akan itamong dalam hati, menyahan keanahan akan itamong ilmu dalam hati. Munya ilmu yang kana dalam hati, ketika katanya tak pubuk maksiat, ilmunya ditibit luar. Karena ilmunya akan mencari tempat yang kosong. Bila mana ilmu itu sudah menemukan tempat yang kosong, kayak rumput tempat kosong, maka ilmunya akan jidu bak tempat tersebut. Tapi bila ilmunya ketika itamang bak sebuah tempat, dan di tempatnya na sesuatu yang han cocok dengan ilmunya, maka ilmunya akan itibit lem ke dahuluan, sehingga liganya hek tamerno tapi han merumpuk ilmu. Pakon itamong na, tetapi karena dalam bak tempat du ilmu hanaya cocok dengan ji, maka ilmunya itibit lem. Bak sabah uro Imam Syafi'i geduk di hadapan Imam Malik untuk geyak merno bak Imam Malik. Maka bak wate Imam Syafi'i ni bacakan kitab Al-Muwatta di hadapan Imam Malik, maka le Imam Malik menakjubkan. Maka nekul le Imam Malik, inni arallaha qad alqa ala qalbika nuran, sesungguhnya Allah mencampakkan di atas hatimu akan cahaya. Fala tukfi'uhu bidhulmatil maksiat, maka jangan engkau padamkan akan cahaya itu dengan kegelapan maksiat.
Jadi dipegah liu malik ba'ati musyafi'i ni campakkan nur oleh Allah. Maka ni pegah lom han gebi pepadamkan cahaya tersebut dengan kegelapan maksiat. Jadi maksiatnya dapat memadamkan cahaya yang nabi oleh Allah dalam hati katanya. Yang kedua, wa minha hirmanu rizki. Sebahagian daripada bahaya maksiat iaitu ditegahkan akan rezeki, diharamkan rezeki. Han merumpuk rezeki. Temana laga tunggu urang kadang cukup le maksiat, bahkan ci awak kafe. Rezeki le ji hanggo. Rezeki yang dimaksud ini adalah rezeki yang jid ke rahmat ke gedanya. Karena sesuai dengan hadis kudusi benar, urang yang taat kepada long jadikan kepada urang tersebut akan rahmat. Rezeki yang lebih kepada gedanya oleh Allah dijadikannya sebagai rahmat. Anu yang lebih kepada gedanya jid ke rahmat. Ilmu yang lebih kepada gedanya jid ke rahmat. Tetapi urang yang maksud kepada Allah, maka segala pemberian Allah kepada gedanya walau yang merupakan rezeki, tetapi kan merupakan rahmat. Wujud sebagai nikmah, iaitu bala atau malapetaka. Makin le kadang lebih rezeki kepada gedanya, makin berat gedanya jatuh dalam maksiat. Pakon karena rezeki yang nabi oleh Allahnya kan sebagai rahmat. Ngan le dapat jebu kan mentamah dapat buat ibadat. Tetapi dengan le dapat jebu kadang mentamah le gedanya tak buat maksiat. Nyan rezekinya kan rahmat ke gedanya. Karena rezeki Allah Taala nunjukkan kepada orang mukmin mentang. Rezeki Allah Ta'ala gejuk so mantang yang melata-lata datu mo. Wa ma min dabbatin 'alal ardi illa alallahi rizquha. Hana musabah pi benda yang melata-lata datu mo kecuali rezekinya ditanggung oleh Allah. Maka rezekinya oleh Allah hana dipandang gejuk. Toji pu kafe ji, pu orang Islam ji, pu binatang ji ataupun gejuk rezeki. Tetapi nikmatnya ataupun rahmatnya hana mandum oleh Allah nejuk. Kesah teman yang nejuk rahmat. Waman ata'ani kepada so mantang yang tim taat kepada lu. Maka keurungan oleh Allah nejuk rahmat keurungan. Teman kadang-kadang dia katanya kon hana terempok, kon hana merumpuk rahmat pada rezeki. Cil rezeki juga merumpuk. Dia katanya urung mukmin kepada Allah. Rata sago tak minta rezeki, rata uro malam di tengok tak usaha, tapi han merumpuk dia katanya rezeki. Belaan dan pegah kaya kadang dia katanya bucuk roh peh laki bagus. Nyan sebagai tanda bahawa memang rezeki asal rezeki juga lebih lah. Kan hana gebi rahmat pada rezeki, tapi rezeki juga merumpuk kepada dia. Maka untuk dia katanya mangat mudah kehidupan katanya merumpuk rezeki dan merumpuk rahmat, baik pubut maksiat kepada Allah. Karena maksiat dapat mencegah katanya untuk mendapatkan rezeki dan juga untuk mendapatkan rahmat. Sebahagiannya iaitu wahsyah yajiduhal asi fi qalbihi bainahu wa bainallah. Sebahagiannya adalah ketakutan yang didapatkan oleh orang yang maksiat di antaranya dan di antara Allah. Oh wate katanya pubut maksiat, maka katanya akan merumpuk ketakutan, merumpuk kegundahan, kesusahan di antara katanya dengan Allah. Dumna susah, dumna takut. La yuzinuha ladzatun aslan. Tidak akan sebanding ketakutan yang katanya merumpuk dengan maksiat yang katanya pubut. Mangat tak tahan tak pubut maksiat, pu maksiat mudina. Zina yang katanya pubut mangat, tapi han sebanding dengan takut yang terumpuk oleh katanya pubut maksiat. Maka ketakutan tersebut selalu datang kepada katanya selama katanya maksiat yang galam katanya taubat. Dan ketakutan tersebut tidak akan dirasakan kecuali oleh urung yang hatinya masih hidup. Kerja hana puhirun pakang kafe hana yo libu mati, bahkan dipegah-pegah dalam bagop. Makin le jipu tonton bagop makin mutamah tenang, makin viral ji mati makin mutamah gembira. Pakon karena hati ji hana udip. Kadang najib kita tengok sebahagian daripada urung-urung yang mukmin, urung Islam kan, senang dengan buat maksiat. Le kecimucu pegah bagop, le kibut mabuk-mabuk pegah bagop, le mezina ya pegah bagop.
merasa bangga gelum nyan bertanda bahawa ati nyan hanali udip, maka ketakutan yang seharusnya dirasakan oleh urung yang maksud kepada Allah, kegundahan yang sepatutnya dirasakan oleh urung yang maksud kepada Allah, urung nyan hanali gerata pakon ati nyan hanali fungsi. Maka hati-hati le katanya bakwate katanya na maksud yang tak pubut tapi hana merasa ya lah mati itu, hana merasa susah lah mati, nyan coba katanya jak pariksa ati katanya jak ba urung-urung ahli hikmah ya pariksa ya tanya ati lung pakon nyo hanali fungsi, mungkin atinya kadang sakit atau bahkan atinya kadang mati. Maka hana menyumle dan hana merasali takut kepada Allah ketika katanya pubut maksud kepada Allah. Dan sebahagiannya lom adalah taksiru umurihi alaihi, disukarkan segala urusan di atasnya. Dengan sebab katanya pubut maksud, maka segala perkara yang harus katanya pubut jut kesukar, segala macam. Untuk dia minta rezeki, sukar menumpuk rezeki. Dia minta ilmu, sukar untuk menumpuk ilmu. Segala perkara yang kita ingin melakukan, nyo sukar untuk kita nyo dapatkan hasilnya. Nyo efek daripada maksiat kepada Allah. Wa minha dhulmatun yajiduha fi qalbihi. Sebahagiannya adalah kegelapan yang didapat oleh orang yang maksud di dalam hatinya, yang akan dirasakan kegelapan tersebut oleh hatinya sebagaimana dirasakan kegelapan tersebut oleh panca inderanya yang zahir. Kegelapan yang dalam hati akan kita rasakan sebagaimana dirasakan oleh mata kita. Oh hati kita malam, oh hati mati lampu dirasakan gelap oleh mata kita. Kiban dirasakan gelap, oh hati kena jak hon tajak hana tu hojak. Pakon karena tuput menanti hati kita akan dirasakan kegelapan tersebut. Tanuk pubut semayang hana tatoh kiban cara semayang. Tanuk pukucu alam semayang hana tatoh kiban cara ta pukucu alam semayang. Tanuk ya tuntut ilmu hana tatoh. Segala but yang diperintah oleh Allah hana duh dalam hati kita nyo. Pakon hati kita nyo hana le cahaya, hati kita nyo kagelap. Sebagaimana bila le kita nyo takalan tuput, maka mata kita nyo han akan itu ho yang akan dituju oleh mata kita nyo. Maka menan irasa oleh hati hana merile tahbut yang giyu oleh Allah, hana merile tahbut yang netam oleh Allah. Maka ketika kita tahbut sabah maksud dan maksudnya akan menggelapkan hati kita nyo, maka hati kita nyo hana duhli kalau toh yang betul, hana duhli kalau toh yang salah. Maka patutlah urang yang pubut maksud sabah pubut maksud akan mengakibatkan untuk pubut maksud yang lain. Pakon hati kakutu, hati hana lima cahaya. Bahkan dalam sebuah hadis napakah maksiatnya akan dipanggil maksiat-maksiat yang lain. Ketika kita yang pubut sebuah maksiat, nyan maksiatnya dipakat ngon untuk pubut maksiat yang lain. Maksiat yang lainnya dipakat ngon ilom untuk pubut maksiat yang lain lom. Maksiat yang lain lom juga dipakat ngon ji untuk pubut yang lain lom, sehingga kita yang sabi-sabi muputar-putar ba maksiat sabi. Urang ketika gepugat mabuk drog, mabuk drog, maka dengan mabuknya akan dipanggil maksiat yang lain untuk yak minta peng untuk ngan mabuk, maka karuh cemucu benar. Dengan cemucunya maksiat akan dihoi maksiat lain, putra maksiat lain. Ketika nak urung yang menantang genyan, urungnya akan ipoh. Pohnya adalah merupakan maksiat. Jih ketika tapubut buat maksiat akan juga buat maksiat yang lain. Putra yang menumpuk ikut tilik katanya akan tapubut asal katanya kemauan tu menumpuk. Nyanban ketentuan maksiat. Asal kata pubut ji akan juga maksiat lain. Menancit butaan. But yang katanya pubut bila butnya adalah butaan, sabah tapubut butaan dan betul-betul sah akan dipanggil but taat yang lain. Leh katanya tak sembahyang fardu. Bila sembahyang fardunya betul-betul sah sesuai dengan yang geyu oleh Allah, akan dipanggil oleh but fardunya akan but-but sunat yang lain.
Le tak semayang fardu akan terpubut le katanya semayang sunat rawatib. Le tak semayang sunat rawatib akan naruh katanya berzikir kepada Allah. Le katanya berzikir kepada Allah akan naruh katanya selawat kepada Rasulullah. Le katanya selawat kepada Rasulullah akan naruh katanya berdoa laki ampun sesama mukmin kepada Allah dan berbagai macam but ibadah yang lain. Nyan bila but ibadat tersebut ibadat yang betul-betul sah. Tetapi bila katanya le tak pubut sabah ibadat fardu tapi hana terpanggil untuk pubut ibadah yang lain, nyan siap periksa le but fardu buno betul semayang yang katanya semayang buno kasah ya sesuai syarat dengan rukun, kadang-kadang hana cocok lem antara syarat dengan rukun sehingga le tak pubut sabah ibadah hanju hingon ni lain pakon draw dalam sah kibayan cara ini higop. Maka nyamban bandingan antara but masjid dengan butan. Ban dua-duanya akan memanggil temannya. But taat yang dia pubut akan juhingon, but masjid yang dia pubut juga akan juhingon. Kemudian sebahagian daripada efek ataupun bahaya maksiat adalah maksiat dapat melemahkan hati dan juga dapat melemahkan badan. Urung kubut maksiat lemah hati. Maksudnya kekuatan yang dalam hati katanya lemah oleh maksiat. Karena sanggup katanya beribadah kepada Allah dengan sebab na kekuatan yang dalam hati. Kan dengan sebab kekuatan yang na bak tubuh kita. Walau kekuatan bak tubuhnya juga katanya perlu. Coba katanya kalian urung-urung kafir tubuh cukup raya-raya. Kekuatan yang luar biasa. Tapi pakon lewatnya hanaruh hipubut ibadah. Pakon lewatnya harus jemi iman kepada Allah. Padahal untuk beriman kepada Allah cuma tagrak lisan takun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah cukup mudah bagi kita. Pakon le kafirnya harus ikut kekuatan dalam hati untuk menggerakkan lisan untuk mengucapkan kalimah syahadah hana berarti waknya. Menancit le katanya kadang tubuh tu cukup raya tapi tetem ya bot bau ketimbang tiap semayang. Pakon kekuatan yang dalam hati katanya dipelemah oleh pekerjaan maksiat kepada Allah. Maka but maksudnya dipelemah hati katanya kekuatan hati juga dipelemah kekuatan tubuh katanya. Hadirin yang dimuliakan Allah. Mereka nak baca bahaya-bahaya maksiat cukup lu lagi ni pegah dalam hadis benar. Ma la ya'lamuhullah ma la ya'lamahu illallah. Tidak akan mengetahui dumna bahayanya kecuali oleh Allah. Cukup lu. Nyan yang kata baca-baca dia tanya, nyan bahaya yang mengakibatkan hinui dunia. Teman punya bahaya yang mengakibatkan yang memudaratkan dunia di akhirat, nyo hana pun pegah cukup berat bahaya. Antara lain dengan katanya pubut maksiat akan disiksa oleh Allah. Mulai pun katanya tamang dalam kubur hinan pun diperiksa but katanya. Bila Allah diperiksa oleh Allah oleh malaikat, but yang katanya pubut adalah but maksiat, maka dalam kubur kon li katanya gepoh oleh para malaikat. Getet dalam api neraka dan keputamang dalam api neraka. Naudzubillah min dzalik. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka marilah katanya mandum na tapu maksiat. Cuma hotel teluh tapu buk maksiat, bekna rencana katanya untuk ulang lom maksiat yang kana. Dan juga bekna rencana untuk ganto maksiatnya kalau tapu buk maksiatnya kalau taubat. Tengah bah tapu buk maksiat lain. Bek le katanya rencana mana. Kibancit taubat datuh segala maksiat. Tak cita-cita lah matinya bek le tapu but maksiat. Boh maksiat yang kali terpubut awal atau maksiat yang galam pernah terpubut. Dan tak berjanji antara katanya dengan Allah untuk bekle terpubut maksiatnya. Kiban cita-cita katanya dengan Allah untuk terpubut ubina segala but yang geyu oleh Allah dan meninggalkan segala larangan yang getam oleh Allah. Maka dengan demikian ile katanya akan bercahaya lam hati katanya, akan sembuh lam hati katanya yang sakit dan akan udip lom hati katanya yang kamati. Dengan demikian katanya akan dapat melakukan lom ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya kementang sebagai ceramah singkat mudah-mudahan bermanfaat.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.